Kardok Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Kedam tang arkoya ciklo surihini raing ko rakethom aningkana hu diphu Sri Mangal akulat ahempu asopo Nissan Jane Karbilo Charlie asong mate KSA atum aphan ahok hepen lamhoi ki pipon apot puthot Karbilo Charlie asong mate KSA atum kes jedansi kes haipondo pusi pini Singhason hotel along pherangke amai ke phapona hu lamthe jaipon kedon nangajitong no ka chuhang ben achu phapona jitong po ka aprangse kiropa jirlo lapen niltum central committee kadowi pachin lablo najitong nung kumama tasi jasime pet pia posi pini niltum labangso aperang ke mai ki phanang ko ke eletum ke damtang surina inquire ke thomaningkan aningkan dos tarik arkoya ciklo 2023 halaso ke damtang ningkan hot tasi inut Sri Mongol akulat ahempu asopo Nissan Jane poso ahok hepen niltum Karbilo Charlie asong kiese aphan nong numate ahok hepen na pabot nam tap alangli kies nangi pipen ajok kies ne pipen ajok niltum aphan pinan halaso hut karbiang long arak sitame chinilo halaso niltum aphan kies nang pipen niltum aphan kies nang pidet ben aron ateng ben niltum aphan ang sailo lasi akies number bangke case number bang kelalo PRC case number bang PRC 146 2023 di PS case number 05 2023 laben under section bang ke 342 323 386 506 34 IPC lasi laso puthak nilitum Karbilo Charlie asong aphan awak hepen hani trap puna pa koitap alnglitum KSA phanlang plot KSA phan Chini Lord pen labang so niltum choklem long le akam alang litum ot lang no pulitum han bidi kilang no bo choklem nai koya joine kes nai pike niltum Karbilo Charlie asong men ke mentunda niltum sicha gone athema niltum han arona teng alang litum kes nang pidam de pen litum han niltum dipukod long nang sai lo la so nang kang sai ateng ben sinitum bining surina ko cleaning kan la so chiklo August 8 tarika bangken litum han arona teng bang kurlong nai so si nang sai si litum phan jasmine bangke nang piglo la so jasmine nai pialong bangke ni litum si ahok he niltum choklem long le niltum ki chok che ka ve podasi hala so ani bangke litum kes bangke hai gelo la si la so bang niltum jasmine pet labang so kopia posi ahok he pen kiasi phanang lang pot ben si la so na kes nai pima inut alang litum kumala la Sri Mongol daga kula chubi chodoso kiasi phanang lang plot si nilitum phan kes nang pi sini tumaphan niltum ki kap nang ahok hepen tumhan family arrangement nang ki pi nilitum phan kwalo ni tum kachi patunang la solong litum kwalo ni jilo philo hem family phan kapasik sakdam hol hais tami pinan dolo la so putha kalong nilitum alang li phan ke la sona munit kese phan lang plot abang phuke da karbiang long abang ke padolong ang ni pusin nilitum kese pen pudang tangtung la penalang li ke non de la son ka chiplang achu mulom tani litum tam mekhini bene theyong le tame innu ben ajulong bazar molom kumane apisu ophan misesmen ke text tap tho misesmen bipine ka chor jutap tho misesmen ka cholota ki putap lahai also lam ki kumane apisu ophan ki lotap lahai ben ta alang li inut Nissan Jane ko so ke hola suhut agutuna da niltum innu pen ajulong kale bazar molom abang pi dokana aba akula tum sinang thalo areng ki sota dolo la sila sona muni da phan da karbiang long akitera kiera phan bipon belo pute ko sono lake kumane ki bang je lang alang litum ke poisa tangka dokok alang litum ke poisa maha alang tu inu da business akrol kuti dokok thai stame la son ki matha pen ilitum karbi pia phan tai litum ang je ra phan tulang la son choklem de la pulota lang plong jima la si nilitum bang ke alang lipan ki puja bangke karbiang long asona kiter Nissan pai ni phai thong kep arni japra lang sola pen lang chi thing arada tum pen pherang kya mai ke phapon bang so pherang kya mai ke phanang kok laki kedam tang jakhong poni phai in koi aning be ing nam rai kom sai khia tum rong angbong along blank fire ke abajo hur chodutlo laso puthak lang chi thing mate safa pani beat office along beat officer
Mona Lisa Bora aphan Ladakh pen transfer plot aphi puthot stay order kachi wan thudet aputhak langchi thing la pen japra langso ara tatum pen ning kang samsi chepak langpo bukajan pen sarkuru be Karbyang News Pini Ferangke mai mate Ferangke korte domang kecehang nang ko kalam che nilitum pini nang kehang ke lahan lo Ladakh Sabhapani angkang long Forest Bid Office to la so Bid Office in charge alang li Mona Lisa Bora alang li so bom lo la so do bom lo pena joine nitum rong asor penangan sung nang lo munit pan ka chingki ga chethan me lai pen po alang li phanitum transfer nang ji pu nitum council ke the ding ke chari tampani dum chuning ri pon lo la so teng ben sidak nang lar pi lo nangalar pi pen alang li phan non bang ke ko council pen masi stay order ka chiban chulam ben sini tum ning ki pung pen ining kereng no ning ge oi ning gi dup do pen sin tum pini press security man ke chang nang la hello alang li phan ni tum si ni allegation ki piji ning hang do alang li phan first of all ni tum allegation ni piji ning hang la hello alang li duty irresponsible pek athe anarlo baji si pen alang li bang ko ajo baji baji crazy alom lote alang li hema sidam lo nili tum office kinang ji ason kaching kidam nang ji ason dopik te wifi talang li pancing kilong le lapen ahem sini tum kachidam nang na lapen number hini alang li allegation pi ning hang la hello alang li behavior public fund me khang jang dak rong ke the giding tum SGB do dak VDP tum do dak club dum do alang li pancing ki je than ning hang talang li behavior me munit fan aning ichi aning ka sedeng man sodai talang le tuman ki tweet lason ke no tactic lapen non alang li phan da ka ko stay order transfer pondet sta stay order che vandet po bangeni tum ning sam se pin khangyang lo rong safa pani arat lapen japrajan arat lapen dak tebok tera arat andalang li phan ning sam se laposini tum kening jeji lahaya son men selang li phan dak pen terek nang po busini tum council kechari pon ituma doktor sar tuliram ronghang lapen kithegi ding nomani tum chuning ri la hello alang litum laso ala amateurs alang tum arsik jit pen lang la alang lifan transfer nang pu busi nili tum strong statement chen bon lo nili ganing jeji ke do ulang sitame nili an je pon pelo nili la soni ason alang lifan election pipensi ningkang samsi alam cepak lang bensi nili lam theng ton pon kok lo kadom Dolamara Cultural Complex along KJA pen mai ke padupon Lakhengko Rathong Dwarbagore Misi Constituency ka parlo Dolamara Cultural Complex along Karbi Jutanga Songpen Ingdeng Nerke Chongmai pi pedupon Lapen Mai Chengchia Prang KCS Alamasi Tame Dwarbagore Havar Amai Mepu Sunaram Singh Narpensi Lama Pangjarponlo Lapen Bangso Amai ke padupon lage Lakhengko Rathong Dwarbagore Constituency Havar Amai Sai Hem alongsi peduponlo Bangso Amai ke charipon lage KCS Mepu Sunaram Singh Narpensi Mai charipon Lapen Aluhia Man Pen Dwarbagore VDC Chairman Sarkoi Dongphar Chetong Dun Lapen Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang Sitame Chetong Dun Lapen Central Committee Pen Secretary Pathu Parong Ro Lapen Suren Hanse Sai Hem Chunbang Lapen Rangkumar Teron Klembang Phu Lapen Bida Singh Phangcho Klembang Phu Chetong Dun Dwarbagore KCS along me Phu Lapen Kong Chunbang Akimi Kangwai Pon Lake non KCS along ke Jape Meji Aphan KCS Dwarbagore me Phu Sunaram Singnar Aphansi Pekponlo Lapen Kong Chunbang Lake Sonok Singbe Latumbang Hini Aphansi Pekponlo Dwarbagore along Havar Amai along Kelang Kemi Sen Pen ke Japonji Aphan Ruat Pen Chedon Sarpensi Ingwai Ponlo Chorolo nang letum media habitung aphan asi pini nilitum ingdeng nerkep Dwarbagore Karbi Jutanga Song alabangso chongmai pi labangso long nili batahini aphong lo labangso mai phu keman kedam tang tan nili lo lapen nom lo lasinon nili tum ke matha mate pini chingwai chingsayang bong pen kadu ga ve kedam tang ke klem dam uni akam an non kewang jilang lo ni tum ke klem ke pechun japan ako bor I pon thupo lasi kadu ga ve labangso Dwarbagore ahwar mate Karbi anglong arat kadu ga ve fansita me chuning rilo jutang lage ilitum akenang so da posi labang ke kadu ga ve sita labangso ke pangtang ya phan bang ke akabor I akenang sot kusin ni lihin pen pasinilo
cái hay nó lúc thành bang tu lalu non karbi risoi jangan tinggi tu mobang lapso tak kasih jutang di pada pan kisman pun kating ni kan sama dokter hai nang lela atau mau nang le non pon pun lah hingga hingga tidak nang le orang si nang le tum terang ke abitung tum pan so amaya long nang dun mate ni tum kan ke cingki je thamong pot ake ropi parpik no lasi bangso duar baguri hawaramai ini ingdenger kep chongmai pialong niliphan hongchun bangla pu rat pe nang wai ponno lasi bangso buthak kato kabe la members nilitung committee pen danglok kato kabe phanta chuningri ponno na pen ke claim an khai karbe khai ajutang phan an ke claim ye phan nilihin benta che chak ponno la pen ke claim pon ye phan bor I pon ko la pen kado kabe nalitung kado kabe media tum an stame na cherap na chitu dun ye phan si chuningri lo la pen reso jang pendang lok reso jang pendang lok la pen dodi dojang lunse pilunse ko pendang lok lang li tung phanta me chuningri parlo an karbe khai ajitang kepang choje phan la so phan bangke nili tumahin ben chuningri pon pen an kebangi ke claim kedam permission ye phangsi lihin ben chichak mo lano